Bru News YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang khakchangmo yaphaih ou. Akhe tini, nokha sal 11ma, March tal bosi 2000 ni bosi kholpheh bama wo nrao joto no sa ye khnari choungmo khupor khe bo se, chung joto sipai tongmo dei miya nokha sal 10ma wo, Kaiskaupara Bru resettlement location, Panisagar sub division, North Tripura ni bsing yo keha, chini Dinesh hing yagnai bsa ketham mpha, bung no khe Thumsaraipara area wo company ni gari truck bai khe ye, kathaih ye, bum khasaih dei khe ye, bahai phai bai phai malai ya khe ye ong ye thanng ha. Abo no khe, gari driver rao khe abo no uchih ha khosa ye khuikhlaipai ha hoi ni hing ye, are pho no tini yo, siya ye thanng ye, bodei khe ye lama rao block khelai ye onglai ha. Abo ni detail tini yo nrao joto no sa ye khnari nai, sorkari borkari bai le bsa jora wo, mabre khe ye, compromise onglai phi ha, mabre khe ye boilai phi ha, abo no tini nrao joto no sa ye khnari nai. Taoh wo sarui ni dain thamma ka ye thanng ha, are pho bini dead body no wo souhphai ya khou. Panisagar wo tinang ye bung no, postmortem khe naima ba panda wo tinang ye tong yag ou. Taoh wo sarui ni dain thamma ka, are pho souhphai ya khou. Khe sorkari borkari bai khe promise bodei khe onglai ha, Dinesh Reang thoimo ni ba panda wo written assurance onglaimo khe, lakha 10 ri nai, lakha 10 ni bsing yo bini bsa khrouhtham kam ba panda wo lakha 6 khe ba le fixed deposit khe ye tong nai, tre lakha 4 khe ba le bini dormo tang thing yo, thoinai thing yo khuisi naima ba panda wo khe ye, use naima ni hing ye, yakmoi la naima ni ba panda wo khe ye, sorkari borkari bai khe salai ye boilai ha. Hing khe bodei khe no written assurance le onglai ou. Khe written onglai yama khe verbally khe ye brao je salaimo sing khe bodei khe salai ou. Bini bsa mkhutham ka wo abo no khe ba le English medium wo class 12 pai ya ha ni, 12 pass ya ha ni, nouh chingnoi pass pai ya ha ni school ha ri nai hing ye salai ou. Akhe abo ni khuiphi ye, bini nouhkhong wo tre, samung ha, chakri dei bokri dei ri naima ni, SPU rao wo khuising ri naima ni hing ye uchih salai phi ou. Himba bo le written assurance wo le kláising ya. Himba bo le, verbally wo se klái ye tong ou. Are ong mi mai nai de mai ya de le samai ya, bo le written assurance kroi ba ye. Abo, brao ni nouhkhong ni, brao ni sahka wo bodei khe ong ye tongphai ou. Hing khe te khurao mkhurao ma rao pha rao tini ang samchumo khe bo se chini Bru wo NGO pho bang thanngmo, bang thanngmo lila se. Hing khe boro wo political party ni neta rao pho no MLA tong ou, EM tong ou, chini Bru wo se gbangma tong ou. Himba bodei bipod apod klái ye tini sakthang hamnag tong phuh wo phai ye keha pho nangkhruh phainai kroi. Tini yo sosomai nai le, tini nung ang brouh hing ya khe ye, brouh snouh, naikhlai nuh yangmo ma brouh, nung ang neglect mo brouh, chung no khe YouTuber hing bisi bak hing yag ou, tini yo soso kaham hamya wo mai ya phi khe le, tini English thaiha thai ni chaproi chapra khe ye, Ingraji thaiha thai ni chaproi chapra, Hindi thaiha thai ni chaproi chapra khe relai phi nai khe ba le, nung ang se relai nai. Nung ang brouh hing ya ma brouh se relai nai. Are ong ba panda wo tini ang samchumo khe bo sei. Tini chini Bru, chini Bru wo phelai phuh le, tini NGO pho bangmo sing bang, nouh wo tong ye press meet khe thanngnai bai, office tong ye press meet khemo bai, Bru chini Bru dera phuh le jemon, arao pheih dei pheih dei, arao nung dei nung dei pho press meet khe yag ou, khi dei khi dei, stoi dei stoi dei pho press meet khe lai ou, kha salai mi. Tini chini jati ni sahka wo bodei khe ong ye tong phuh le, keha pho press meet khe mai nai pho kroi, keha NGO pho phai ye nangkhruh phai mai nai pho kroi, keha political party ni brouh pho phai ye nangkhruh phai nai kroi. Miya saha dop ong ha, tini pho saha dop ong ha, taoh wo jora wo keha political party phai ya khou, keha jora pho NGO pho phai ye naiphai ya khou, takhu rao mkhu rao ma rao pha rao. Ong ye tong ba ye, ang tini yo samchumo le, Bru chini Bru phelai phuh wo, Bru chini Bru dera lai phuh wo le tini yo media bang thanngma asuh jora hing ye chung sapai mai ya, takhu rao mkhu rao ma rao pha rao. NGO bang thanngma asuh jora hing sapai mai ya, tini naisao bor ya, broi rao mthoh pho, kla rao mthoh pho, kla sihkhla mthoh pho, achai dei ni mthoh pho, phobthai kau ya kho mthoh pho, mthoh bang ye silila ong thanng ou. Are ong mi tini bodei khe jati yo samung nang ye tong phuh wo le, tini nung ang bahcha ye kau samo slái le, NGO ni brouh bahcha ye saphai khe, political party ni neta hing ye phai ye saphai sing khe, tini yo chung brouh kelua bahcha ye kau samo slái le brao samo se nangkuh nai. Sorkari borkari pho chung samo slái le brao samo le ma khna nai. Are ong ba panda wo chung tini yo chung ching chung wo phehlai phuh wo maha chouh nouh tong ye press meet khe tong ya mani. Phai ye bojama gonthona wo, tini nung ang se jati no boi boi khaphang boi dak dak bai khe maya ong sing khe, nung khupor maimo jora wo phai ye, miya bo se social media wo viral ong ye thanngmo, siphi tong ye se tini jora pho keha pho phainai kroi kho khe ong ye tong ou. Taoh wo jora wo bo suh jora wo solution mo pho tma sing khe, keha kenoi YouTuber, tini, chapha kropha chaja ya pho, rungja ya pho, lachi kriya, kriya khe jati no maya ongjamo bai khe samo bai, ni Kaiskopara ni brouh, Thumsaripara ni brouh area wo ni tongnai rao tini yo, houhkhoi toi kang hing ya khe, toi kangmo no kang hing ya, harpu dubuk dubuk kongnaima wo. Tini yo hor thu ya khe, miya hor ni 11ta 12ta jora wo lasing salai baoh se tini bo suh jora pho solution ong ou. Are ong ba ye chung le jati ni berai se hing ye tongnai rao. Taoh dei bo dei bipod apod klái tong phuh le btui thanng la. Chung le Bru ni YouTuber se hing ye tongnai rao, bodei bipod apod klái ye tong phuh jora wo le nrao le bro tongpai phi ya la. Tini rao pho phai ye boro wo social media wo kari ye nangkhruh tongphai mai ou. Taoh jora wo postmortem khemo se souhphai ya kho ong ye tongnaima wo. Keha NGO pho phai ya, keha YouTuber pho phai ya, keha political party pho phai ya. Are ong mi chung le takhu rao mkhu rao ma rao pha rao, jati sonari si nung ang thanng ye nangkhruh ya khe nangkhruhnai kroi hing si tongmo. Chung joto phai di, bodei hamya chaya pho gru gru khe chung nangkhruhlai na, takhu rao mkhu rao ma rao pha rao. Are ong ba ye nrao bangma sing bro le ktu mi hing no choung khna. Ang le ktu mi ya pa saing jam se, ang le kau sa rung ya ba ye, akhe no maikhlai thanng ou, nrao joto pho no mchi nai. Tang khebu tangnaima, thoi khebu thoinaima, praing pho rinaima jama ong ba ye, takhu rao mkhu rao ma rao pha rao. Chini jati le bodei sakthang siya roi si khaoh ye. Brao le bsa mkhu tham mchui keha chouh tong ou, mma keha chouh tong ou. Taoh wo brao le betha khokchui ye tong se, boro wo tini yo NGO ni brouh joto pho phai ye nangkhruh phai khe, political party ni brouh pho phai ye khakhoma ri phai khe, brao pho sa le khakhoma mai nai se hing ye. Nrao joto mma-mpha takhu mkhu haya boidi si yo tongnai rao no, bo aini kau sisa sa ye khnari phi mi sei. Tini yo bodei kheno detail ong ye tong khou, written assurance ongmo le tang ang sa thanng ha, 10 lakh, 10 lakh ni bsing yo dormo tanaima ba panda wo khe ba le 4 lakh ri ou, akhe bsa mtui ba panda wo khnang phuh use anaima ni hing ye 6 lakh khe ba le fixed deposit khe ti nai hing ye, bosuh wo no kathaohlai ha.